Kangbaida IED taraga taruk leiramne bomb disposal squad na pokai hankre police control room na ngasi numidang thorakpa cherol amada ngasi security force na Churachandpur PS ki manung chaliba Kangbai area gi Lungdai Fai Lainom Village junction dagi hundok lamba N4 page staff ki IED taraga taruk recover tawre adu moinama IED sing adu bomb disposal squad na pokai hankre hari torbung attack ki matang da action lawnaba DGP da daksin kre Kuki jo council na buffer zone haina toina pallibasi leibra leitabra leingak na sengdokadabani kokomi Bishnupur district ki manung chanba torbung da hokiba December taraga taruk ki numidang pung nipan makhairom tabada militant haina chingnaba khulai paiba mioi kharana bom amadi masing khangdana nongmai kapsilakibagi matangda khudakta mieng changnaba kokomina Manipur ki DGP da cherol ama piduna taksin bagaloinana Kuki jo council na toina buffer zone haiduna palliba si tasengna leibra natraga leitabra haiba lengang na miyamda sengdoknaba kokomina demand tawri Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi ki convener Khurai Jamathawbana khuyek piduna DGP da ngasi pisen kiba wakat cherol aduda torbung ete ki matangda pungning chingsiladuna law and order gi phibamda akaiba piriba phongna terror gi thabak sing chatharakliba sigumba hingsa gi thawong kaya thawaliba body sing makhoi gi luchingba sing amadi buffer zone gi matangda aranba information kaya sandoktuna state asida tension wanghaliba mioi sing asigi mathakta khwaidagi wangba administrative amadi police level da khudakta mieng changduna siguma thawong makhata na chathadana ba thabak lokhat piu hairi Torbungi kunja singda numidang da bom amadi nongmai kapsinduna so open nang halakpa asimak na miyamda akiba amadi mipaiba pokhanbaga loinana thawong asimak life amadi property da atamnana singnabani amadi hana sigumba terror gi thaba asi chathanaba sem sarba matung attack adu tarakpani arm aggression gi thabak leptana chatharakpa haibasi security gi thabak fail oire takpani amadi Arm group singna tawningbata tawbada thingba ngamdre haiba takpani masigi mathakta Kuki jo council gi luchingba singna ahoina dumiyamda khoirang khausaunaba pokhanduna Wafam kaya ngang sakpasu leptana chathari Kuki jo council amadi atai actor singna buffer zone asi state security amasung administration gi protection natraga territorial petition gi thorang amani haina yamna toina claim tawri achumbana yumfam oidana amadi government ki confirmation yaudana miyam gi mifam na chingbada buffer zone haiba tam asi toina sijinari masina micha miyam da chamam nahanba amadi akiba su pokhali amadi tam asi toina sijinaduna lana Manipur bu mache tarbo oina sandokpa sina hena irang thogan nabagi machak ama oheli Maram asina formal policy natraga administrative measure ama oina buffer zone haribasi leibra natraga leitabra haina officially amadi publicly state administration na sengdokadabani lei hairagadi miyamda maram sugaina taktuna khangalu aduga leite hairagana tamasi bulana sijinaribasingi mathakta legal action lawgadabani haina sokokomi gi cherol aduna taksili torbung thokdoki matangda khudakta FIR register tawgadabani thigatpagi thabak senior level natraga special investigation team ama butahongadabani torbung yauna atai vulnerable Oiba mafam singda ahenba security thamduna ngak senbagi akan mathabak lokhotkadabani buffer zone haiba wai asigi matangda official oina sengdokpaga loinana miyamda mayek sengna khangannabasu kokomi gi maikai digi demand tawri panba yabadi ngarang kokomi gi mihut kangbu amana torbungi thodok thokfam area da hakthengna chatuna yengsinkraba matung Kuki jo council amadi lub asigi secretary information and publicity Gunja Buljongi mathakta chapchaba action lokhanaba Bishnupur SP dagi complaint thangatkiba laikhabani chahi ahumgi manungda NSU da lupa crore 457.96 ki senfam thadaki National Sport University Saba loisilakle sanganaba matamdi leptre Union Minister ngasi Rajya Sabha da MP ningthau sanaja boleshembana answer oina pukhalakpa wahang amagi pakhumda Union Minister of Youth Affairs and Sport Dr. Mansukh Manda Biana Haukiba chahi ahum asida National Sport University gi NSU da Ministry asina lupa crore 457.96 ki senfam thada ki haina phongdokre loinana Manipur University Saba loisilakle sangabagi matam leptre haina thamkre MP ningthau sanaja boleshembana Rajya Sabha mifamda National Sport University NSU Imphal gi makha da lariba tongan ba coursing admission amasung atai activities singi detail khanganaba Union Minister of Youth Affairs and Sport ki pukning chingsin ki MP ningthau sanaja boleshembana makha ta na haukiba chahi ahum asida NSU gi damak senfam kaya release tawki haibagi detail khanganaba kautukta sengwa sagaliba asigi hojik oriba status amadi government na campus asi karamba matamda sanganaba thorang tawri haina hangbaga loinana thubu matamda sengba sagatpagi thabak mapung fana loisinaba honabada apanba yetpa leirabadi kari no haiba pakumpinaba Union Yas Minister gi puning chingsin ki MP ningthau sanaja boleshembagi wahang singi pakum ahiba oina piraduna Union Youth Affairs and Sport Minister Dr. Mansukh Mandaviana High National Sport University NSU gi makhada hangliba tonganba coursing admission gi matang amadi atai activity pumnama university asigi website https www
nsu.ac.in dagi khangba yagani. Anisubu wahangi pakhumda hokhiba chahi ahum asigi manungda university asida lupa crore 457.96 ki senfam release tauki. Kautukta semgatliba university asigi campus hauzik faubada chada 95 ki chang loisile. NSU gi campus asigi Sanganabagi matang da hujingmaki oinadi chapchana matam leptri haiba wafam thamki MP ningthau sana zawalai shembagi aroibagi wahangi paukhum piraduna university asigi camp semga sagatpagi thabak khumang yangsin amadi matam chana loishinba ngamdaba asi Manipur thokliba irang nongju tha matam ising ichaw landslide blockade amadi national highway da restriction laibana darkar oiba materials ting pusilakpada apanba kaya oheli haiba wafam house da thamki hauzik chathariba parliament gi ningthami pham asi da MP ningthau sana zawalai shembagi maikai digi leiba asigi oina mikok thibagi thabakta sanamahi lining gi tonganaba religious court ama thambinaba amadi Bishnupur da lairiba Vishnu temple asibu ngak senbinaba wafam house da puthoktuna lainga ki pungning chingsinba laikhrabani sehi sigi oina parliament ki aroiba mifam su oriba sitting taraga manga leiba parliament gi ningthami pham asi tha asigi amadagi haurakibani hayeng December taraga mapanda parliament mifam asi loishingadabani UP machanupana mama mapa bu horaina lenthattuna hatlaga turel da thadarakre Uttar Pradesh ki Afrabad police station akonba Amadpur khungangda Ambes kauba nupa amana mapa Syam Bahadur humpuga mathoi amadi mama Babita yankhai nipan bu imung manungi oiba sel thumgi wahauda horaina lenduna hatlaga mama mapa gi matup taraba hakchang sing adu Gomti turelda thadarakre hairi thaudo siga mari lainana UP police na Ambes bu fagatkre amasung makhata na thi humbagi thabak chathaduna karamna tam thiraba thaudo asi thokkibano haibadu khangdokna bachathakiba wahang pahongda accused Ambes na phongdorokpagi matung ina tha asigi nipanda yumgi thabak tawduna laikhiba mama Babita bu mahakna aruma posak amana makok sugaiduna hatkhi thaudo adu da mapa Syam Bahadur na changsilaktuna khamdokna bohonarakpadagi amasung police kaungna bohonarakpadagi mahakna aruma posak adu sijinaduna mapa gi makok thongki masigi tungda mapa bu mahakna khori metuna hatlaba matungda mama mapa gi hakchang sing adu horaina makak lenthatuna plastic khaw tarukta hanjilaga Gomti turelda thadakhibani hairi accused Ambes asi thabaktagi potharaba railway employee amani hairi Chhattisgarh gi Sungma district security force ka khuthokna bada naksal lalhouba ahum sire Chhattisgarh gi Sukma district ta laiba asukpa umangda security force ka kanba mongda khuthokna bada nupi ama yauna naksal lalhouba ahum sire hairi khuthokna bagi thaudo adu Golapali police station akonba umangi sarukta thokkibani Chhattisgarh gi district reserve car na khanaba pau fangbadagi search operation chathabada naksal lalhouba sing aduga thengnarakpadagi ngasi ayu anganbadagi hauduna khuthokna kibani haina Sukma gi superintendent of police Kuran Chavana phongdoki hauzik fawda security force na Hatkhre naksal lalhouba ahum adugi hakchang recover tawba ngamkhre makhata na Golapali police station akonba umangi saruk singda security force ke apunpa team na makhata na search operation chathari hairi ngasi gi thaudo asi tharga security force ka khuthokna mada sikhiba naksal lalhouba singi masing asi chahi asigi oina Chhattisgarh khaktada chaniga marfuga mari sukre masigi manungda naksal lalhouba chaniga yankhiga mangadi Chhattisgarh gi Basar division khaktada security force na hatkibani Basar region hariba Sukma Bijapur amadi Dantewara na konba mafam asi naksal lalhouba singna khulingba mafam amani hairi opposition MP singna bill gi copy sagairaga speaker gi famfam tamna langsilabasu Modi lengang MG Narega gi mahut silakadaba GBG Ramji bill 2025 Lok Sabha da namfuda pass tawkre bill asigi matangna Lok Sabha da pungni panchumna khanarakpada MP Dr. Angomcha Bimola Koijamna Mahatma Gandhi na thambiramba sing ikai khumnagadabani haina phongdokre Tha asigi amadagi hauraduna chatharakiba parliament ki ningthami famgi manung chana ngarang Lok Sabha da Prime Minister Narendra Modi na luchinglakliba union lenga ki maikai digi Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MG Narega gi mahut silakadaba anauba bill Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin BGG Ram G Bill 2025 puthorakpada sabagi opposition members singna kanba mong yaningdaba phongdorakpadagi charangna bathokrabasu namfuda pass tawkre union lenga ki maikai degi bill ase puthorakpada opposition gi MP singna Prime Minister Narendra Modi na luchinglakliba union lenga na laiba asagi father of nation oriba Mahatma Gandhi bu hantana yengbagi mi yenglakle amasung MG Narega gi provision singbu muthatkadaure haibagi akanba charge tawnaraki opposition gi maikai degi wafam sing asi phongdoknaraklabasu union rural development minister Shivraj Singh Chauhan gi maikai degi wafam sing asibu akan mamongde mayukna duna ngakthokna bohoneki minister na phongdokhibada MG Narega asi ahanbada National Rural Employment Guarantee Act Narega haina khaktamak khangnarambani adu bahaukiba kumja 2009 gi mikhal gidamak Narega asida Mahatma Gandhi gi ming hapchilakhibani Narega gi bill da Mahatma Gandhi gi ming yaukidik adu kumja 2009 gi general election lakpada Congress gi mi engda vote Hena fangnabagi damak Mahatma Gandhi gi ming hapchin kibani haiki adumoina MG Narega gi thabak thoram sing Prime
Minister Narendra Modi na chap chana amasung mangjil thana paikhalakli haina su phongdokhi ngarang union lenga ki maikaidagi samjilaga Jiram Ji bill haina khangnaba bill asi puthorakpada masi bukhananabagi damak sabana pung 9 gi matam pikhi sabagi speaker na piba matam gi manungda opposition MP singi maikaidagi bill asigi mayukta yaningda wafam sing phongdoknarakhibani adubu opposition MP singi wafam singi pakum union minister Shivraj Singh Chauhan na piraduna makhata na sabada phongdokhibada Modi lenga ki maikaidagi Mahatma Gandhi gi wakhalon ngak na chali masigi damak tongan atai thabak kaya paikali haiki loinana Congress na Mahatma Gandhi gi wakhalon bu hatpani haina maral siraduna endi lenga ki maikai digidi PM Awas Yojana Ujwala Yojana Swachh Bharat Mission amasung Ayushman Bharat na chingbagi makhada saba pakagi yum singda Mahatma Gandhi lehen ningbagi pandam thamli haiki bill asigi matangda Congress MP Priyanka Gandhi na Modi lenga na apam mongda scheme singi maming hongdokle hairaduna Jawaharlal Nehru amasung Mahatma Gandhi gi maming da thonba miyam gi chawkot thorangi program kaya su maming onthokhiba singi list fawa sabada puthoraki bill asigi mayokta yaningda phongdokpa opposition MP singna sabagi welcome na Thomjilaktuna laingana karigidamak rural employment scheme asigi mamingdagi Mahatma Gandhi gi ming lauthoklibanু haiduna akanba protest tharakhibaga loinana bill asigi copy sing segairaga speaker gi famfam tana langsinki adumoinamak charangnaba marakta namfuda majority oiriba NDA gi MP singna saugatuna bill asi Lok Sabha na pass tawki adubu bill asi hek pass tawbaga speaker Om Birla na ngarangi oina sabagi proceeding sing adjourn tawki amaromda bill asi pass tawnabagi dama pung 9 gi matam piraduna khannaba horakpada saruk yarduna Manipur gi Congress MP Dr. Angomsa Bimala Koijam na Mahatma Gandhi ji na leibase gi namak thambiram libasing ikai khumna pamthoi haiba wafam phongdoki MP na hai lawmaker sing na sunang pakta na duna khaidokpagi mayokta lepkadabani aduga leibase gi miyam gi hak amasung punsi mahing fagan hanabagi damak hena khana naina baromda changsingadabani haiki Mahatma Gandhi na thambiram basing ak senbagi maru oibalai hairaduna puwari gi oiba amasung pungning wakal gi oina luchingba asina piramba wakhalon sing manghanna bahona roidabani ngasigi modern world asi saknariba miyoi mari Sigmund Freud Karl Marx, Albert Einstein, amasung Mahatma Gandhi na semgatlamani haiki Mahatma Gandhi gi wakhalondi leiba asigi democracy gi chanak lonchatta yumfam oibani amasung political party pumna maknama ki wakhalona sagalambasing ikai khumnagadabani haiki leiba asida chanarokliba right to information act amasung MG Narega asi parliament asigi khwaidigi singthaningai oiba achievement ni hairaduna RTI na miyam mapangal haptuna wahang sing hanglaktuna democratic accountability bu mapangal kankhat hali aduga MG Narega na right to work ki hauraduna constitution na piba provision sing mapangal kangkhat hanbagal loinana constitution gi article 21 gi makha the right to life ka haktheng na mari leina hali haki unilenga ki maikai de ki su MG Narega gi thauram sing thabak do onthong na bahona gadabani hairaduna hojik chahi amada numit chamaga kunga manga dagi chamaga yangkai fawbagi thabak subagi piriba matam asisu hengat handuna nongmada khusuma lupa chabanga piriba asisu hapkat pachungani haiki loinana sabada puthoragliba bilasi hena paksana khana naina naba amasung kupthana scrutiny tawbaga loinana hena apakpa parliamentary ayaba singlawnabaги damak select committee amada thadaba chungani haiba wafam phabu phongdoki adumoinamak thawoina bill asibu chana hannaba thawranglakhiba prime minister Narendra Modi na luchingba union lenga ki maikaidigi di opposition gi maikaidigi yaningdaba kaya phongdok naraklabasu bill asi namfuda pass tawki Security Force singi mathakta Home Minister na akan action lakhut kadabani Security Force na section dabadagi Kuki terrorist na nongmai kaptharakibani aduda duty tariba Security Force singi mathakta Union Home Minister Amisa na action lakhut kadabani haina UCM the President YK Diren na phongdoragli state asida tangdulai ta ba hanjilakna bagi damak IDP sing mayumda hanjinna bahona ringai tanja asida hokiba December taraga taruki numidangda Kuki khulai paiba sing na torbung na bom yauna nongmai kapselaktuna khunja sing na akia khang pokhan khiba do aikoi gi khunai asida tangdulai ta ba punchirol ama hingna bahona bada kanglup kharagi karana madubu thugaina bahonaraklabasu aikoi isagi iyumda changbada malemda leiriba furuf amatana thingbagi haglaite IDP sing mayumda hanjina bahonabada UCM na so achauba thodang logani loinana Churachandpur district ta tainariba torbung amosung phagokcho ikai area asida Central Force amati State Force na khurak khangdana leiriba mafam asidagi meter chamarongi mafamdagi tongan ba sophisticated gun amadi bom yauna Kuki khulai paiba singna kapsilaktuna micham miyamda kihan khanganba pokhalla fau mafam aduda leiriba Security Force singna makhoi gi mathakta action ama fawba lokhotpa ngamdaba haibasi laibak thibani maram aduna hariba jurisdiction asida duty tawriba Security Force sing asina section dabagi damak Union Home Minister Amisana makhoi gi mathakta akanba chapchaba disciplinary action lokhot kadabani haina UCM gi President YK Diren na phongdokre terake Kuki singna nongna bom kapsilakpa popular government semandanaba akhanaba thawrang amani Manipur da maite amasung Kuki gi marakta sathiraba kangluki irang thokraba matung chahi ani ga thani panom haukraba tungda ingtapagi phibam tamna hanjilakpa uba phangki ingtapagi phibam hanjilakpa do state asida thamliba person rule asin
nasuni haibe yai mafam amata da nomai kapna ba thodok sing thokhidre highway khudimak security force sing na control to bangamdre Imphal Dimapur lambi da di maitai sing masagi gari da thauraga jiribam tana chatpa amadi jiribam dagi Imphal phawba lakpa honakre madu da sunatana Imphal Dimapur lambi da su security ga kanba checksin thauranga loinana pot puba maitai gi gari sing amasung driver sing khaji chatpa honarabani tawbada di national highway sing da maitai sing na chatpa khaji honaraga su saphaba phibam ama oibadi na te thawai yonbaga chap manai maramdi maitai na kuki da thajaba thamde kuki na maitai da thajaba laite Maram aduna security gi ahoba tanja amakak fangbada lambi asida chaliba maitai gi punsi khudong thingai adum oi masidagi hendok laduna internally displaced person oina leiramba maitai sing makoi gi mayumda tapna hanjinba haurakle maru oina Bishnupur district ki torbung naknaba mafam sing da maitai sing khunda laita ba haukre mara asida kokomi amasung IDP sing na chaliba December gi tang 38 fawbagi manungda IDP sing mayumda hanjil hangani haina mamang thakta government na phongdokhiba wafam adunga kadabani haina calm down tawduna protest tawri kokomi gi convener khuraijam athawbana chingba team IDP sing na changjafam lawriba relief camp sing da IDP singa loina duna ahing yarek tuna khangminari lakadoriba numit 12 ni asida laingak na IDP sing mayum da hanjil hanba ngamdragadi Manipura chawba wathok lanthok ama thorakpa Yana Lairi Wafam Mayam Singh Asiga Iroinana Handakta Bharatiya Janata Party BJP ki Central Leader Singh na BJP ki MLA Singh Delhi da Kaurakhiba Laikre Lenga Amasem na Bagidama Ahanba Oinana Khoi Masel Punna Thabak Tawmina Duna Manipura Tangdu Laitaba Fiwam Ama Hana Semo Hairakre Thabak Singh Adu Tawna Bagidama MLA Singh da Mathang Chahi ki January 3 fawba Matam Tharakhiba Laikre Masimang na Takli Badi Manipura Miyam gi Lenga Ama Hanjina Hannaba Center da Lairiba BJP ki Luchingba Singh na Honari Haibani IDP Singh Mayumda Hanjinaba Hore Lambi Chathok Chasin Khazik yarakle Kuki micha miyam sing Imphal da lakningle adubu Kuki khulai paiba terrorist kangbu amanadi maitai ga Kuki ga hana gumna chathok chasin tawnaba pamdri makhata na irang thoalaga tangdu leita daba fibam ama lehenba pamli athuba matamda popular government ama sembagi thajaba lairiba sisu makhoina thugaiba pami haibadi Manipur da anau balenga ama semana pamde Manipur Legislative Assembly dissolve tawba pami chahi 10 election tawduna charangnaba fibam ama leheningli Masigi maroiba maramdi makoina taliba separate administration natraga union territory gi demand asi adum hinglaga lehenningbadagini handakda Kuki gi MLA khara BJP ki luchingba singa unabada kanglufta lining laison da yumfam oiraga state ama natraga union territory ama BJP na sungsem semloi haibasi hairakhrabani madugi mahuta MLA singna Kuki gi civil society organization khara gi khadang makhada leiraga thabak Tawbadu lepu madugi mahuta na khoina thaudang lawraga civil society organization singdu ing tapa purakna balambi da pusila uhaina sinakhiba laikhrabani maitai amasung Kuki sing yawba apunba mifam adudasu Kuki gi MLA sing Imphal da chalu aduga Manipur assembly da na khoin maitai ga punna thabak tawminau haina sinakhiba su laikhrabani asiguma ing tapa fibam ama purakadaure lenga amasu semkhigadaure haibagi kalakpa mihauba amadi sounding bana maram oiraga matam sangna nongmai makhol tarudraba tungda chaliba December 13 ki numidang athengbada Kuki singna bom amasung nomai maru sizinaduna maitai da landarakibani maitai na kaihauruba ama fawba tawdana yumlakta bom amadi nomai kapsilakpaduda laibak fabadagi misi minamakti yaukide madudang hek yaurambada Manipur amuksu charangnaba fibam amada matam sangna laigadawribani Kuki tarwa singna anauba lenga ama semba pamdribada phanglamgadaba khajikta ngaibani yamna hena ngaklibadi security force singna nakal animak changthok changsin Tawba thingnana buffer zone semliba mafam adubu ngak senanaba central force mayam ama thamlibani adugumba force mayam ama leiringai gi cherak aduda Kuki khulai paiba singna buffer zone lanthoklaga maidai khulda attack tawrakhibani maduda chenaba miyoi amata security force singna fakhide thaudo aduna taklibadi Kuki terrorist singi makuta nongmai bom amadi maidai hananaba khusukulai marang kaina leiri haibani hariba khusukulai sing adu puraga terrorist sing aduna mirakta chatpada Security force na thingba pide haibasisu achumba oiri nongmai amadi bom kaplingi matamda su makhoibu mayoknanaba thaurang amada tawkhide haibasi nakai yamna sengi matang asida panjaningba wafamdi IDP sing masa gi mayumda soidana hanjingadabani aikhoi amu hana khuntak lansi halalo idabani isagi yumda laigadabani maduda khudongthiba macha amakak hek tholakpagi tekchak India government na pugadabani Manipur popular government ama semandanaba Kuki ga central force ka lautuna raga thabak tawribasi mai pakaloidabani haijaningi